Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, area don cast again, area don burst. Hey, hey, hey. Kenneth Okonkwo don fall out again for Yul Edochie and Judy Austin. This time, na big thing na e take come out, my people. For those of una, some of you might be asking, who is this man? For those of you that are not very familiar with Nigerian Nollywood industry, this man is a great actor for many years. Now, all this one, I start that industry with Yul Edochie papa, and he's a barrister also. This man, na he stand for Queen May. Na he fight for Queen May. Una remember the time when as matter just new start to dey come out, that jointly build mansion. When Yul Edochie and Judy Austin wanted to drive Queen May out of that house, when they wanted to collect that house from Queen May, na this man talk and say, lie, lie. Na this man first of all carry the matter go court. Say it's not possible. Why this man? People might say, okay, why this man fight for Queen May? Yes, that is what I want to tell you guys now. When this man saw Judy Austin and Yul Edochie together, years back, years back, this man called Yul Edochie father. Kenneth Okonkwo called Yul Edochie father and told him, the way I am seeing your son and this lady, I know it's not my business, oh, but sir, try and stop this thing that I am seeing. Your son got married to a wonderful woman, a good woman, a hardworking woman. Please, sir, don't allow this thing to happen. Na wetin provoke Kenneth Okonkwo, when e make Kenneth Okonkwo fight for Queen May, when this matter about jointly build mansion start to dey come out. Even as this matter don fall out, my people, this man come still call Yul Edochie papa again. Come tell Yul Edochie papa say, he don first tell am say, the way when he dey see this thing, long time ago, e get time. So you did not do anything about it. Please, don't allow what want to happen now to happen, because your son is not going to win this. Your son is not going to win it. You know I'm a lawyer. And the way I am seeing this case, your son is going to lost everything. So if you don't want your son to lost everything, try and stop this thing that want to happen now. My people, he say Yul Edochie papa, they say Yul Edochie papa no do anything. Na wetin provoke the man when he stand for Queen May. But now, my people, as the man don see everything when e dey go on now, the man don come laugh Yul Edochie and the family. He say he don first tell them, do you guys know that it was this man na him transfer this matter to Femi Falana, abi Falana, that lawyer when he dey fight for our Queen May now. Na this man, Kenneth Okonkwo, transfer this case to am, because they say that man dey into family matter like this. E dey sabi fight for family matter like this. Kenneth Okonkwo don tell Yul Edochie say if Yul Edochie no be careful, Yul Edochie and Judy Austin go go Kirikiri any moment from now, because the matter is too much. Hey, hey. Oh, twege, twege. My people, make una see tori. Make una see tori. That's why Yul Edochie, whether na Yul Edochie post am o, whether na Judy Austin o. That's why they come out, come post yesterday for Yul Edochie page, say marriage is not by force. Hey, hey, hey. Una remember say Yul Edochie was forcing Queen May to accept polygamy. You guys remembered? The same Yul Edochie now, come dey come out, dey tell us now say marriage is not by force. For those of una when you no see the post, make I read am for una, make we from there start. Dem say marriage is a beautiful thing. Don't let anyone discourage you. If your dream is to get married, go ahead and achieve your dream. A few tips can help you have a long-lasting marriage, but there is no laid down proven formula to it. You can marry someone you dated for 10 years and the marriage will not last. You can marry, hey God, you can marry someone you meet yesterday and have a long-lasting marriage. And most times, the main reason for a marriage crash is not revealed on social media. Only the couple actually know exactly what went wrong. Marriage is also not a do or die affair. Try your best to make it work. If it does not, it is not the end of the world. Wish yourself well and move on. Some journeys last forever, while some journeys have to end for others to begin. Love and peace always. My people, una know say na yesterday Queen May post about e business, about her product, I mean, na yesterday. And na that yesterday, na Yul Edochie come out, come give us marriage tips, come tell us say marriage is not a do or die matter. Marriage is not a do or die matter. Some last, while some does not last. You fit meet somebody for 10 years and una go marry. That marriage no go last. Hi God, my people. Well, I just say make I read that for una, make una know wetin Yul Edochie post yesterday. Me, I no know say na all these things na im make am e come post this post yesterday. Kenneth Okonkwo don tell am say if he is not be careful about this matter, he and Judy Austin will go to Kirikiri for so many years. And he will lost everything. So he don already lost everything, my people. Like Yul Edochie, by the time you will realize that this is not the right way to go in life, that time e don too late. That time e don too late. E don even too late for you sef, because Queen May has already moved on. My people, una see Queen May new business now. Una see her new product. She didn't add Yul Edochie to it because she don move on. People are telling her, "Remove Yul Edochie." She will remove it na small small. E no easy. She has been using that name for so many years. People know her with that name. It's not easy. Una see her new product now. She didn't add Yul Edochie. Is Queen May. Queen May na she use. So little by little, she go dey change am one by one. She go dey change am one by one. Even the account wey she open for that her business, it was not Yul Edochie that is in that name, that account. So make una take, for those of una wey dey talk say Queen May should change her name, she remove Yul Edochie family's name and put her family's name. She will do it. We should give her time. It's not easy, my people. It's not easy, eh? I dey pity for that woman, because that woman don see shege for this thing called marriage wey she marry with Yul Edochie and Edochie family. She don see shege. And I am so grateful to God that God has rescued her from the hands of her enemies. Because the worstest thing that can happen to anybody as a man or as a woman is for you to get married to somebody that is not your friend but your enemy. Yul Edochie is an enemy to Queen May. He's not Queen May friend. In fact, God just made them just born together. So my people, na this one say make I come give una. I don't know how una see this matter, but anyhow, make we go the comment section, make we go discuss am. But all of us know say Yul Edochie must go Kirikiri at the end because he no wan use his sense. So God bless you all for your love and support. Don't forget to share, like, leave your opinion at the comment section. Follow me on my Facebook page, and as you do so, God will bless you. Don't forget to also subscribe to my YouTube channel. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao.